Itu kata benar. Nanti terus berhomak. Homak terus berenang. Ada homak. Homak ti terus terus. Itu coba. Sekarang mai pak dugi. Mau mati thala tahu ya dong. Meket tong leh udah besar. Meket berarti kalau leh coba. Lai kalau thang ke mana? Aduh lo budi kita bah meket dong. Sekarang ilu jauh udah pada dapat tahu sang bah. Hei aduh ilu tadi lo kata bagi ilu jadi sana. Ising lo leh tahu bah. Ising lo kata boleh coba. Tulu thaya tapi ni sah. Tulu dulu kata boleh thaya jadi pada dia ha. Ini res mai lah thaya jadi sah.